Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan adyan at taga Cagayan Valley. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada kagawad Vanji Aranyas, kan aminan nga Aranyas family iti kay Taiwan lalo Cagayan. Kastamot dagiti katugangak ada Renato Cantesi Kayat. Kastamot ni Eileen, Bernadette, Donna, Marlo kan Virgilio Kayat, ijay Santol La Union. Kan advance happy birthday iti anak ko ani Shanaya May. Kan shout out kan ni Tyron James nga anak ko, kan ni Bakat ko from Arnel Aranyas. Shout out kada Melanie Mangabat kan Bangayon Maylin. Advance happy birthday manang Nieves Concordia. Kan shout out kada nanay kan tatay ko kan anak ko di Talalo Cagayan from Maricel Concordia. Shout out kada Janjan Baldemor kan Amboy Tamayo from Jokert Namyon. Kabsat ko anilian, kasinsin ko ada Kathy kan Annalyn di Takatar, kan kakasinsin ko ada Bia May, Ipel, Oyeng kan Insan Erin, kastamot dagiti kakabagyak dita Tayom Abra from Nalin iti Hong Kong. Makablaawan ti Remehio family, kastamot ni Nanay Sianang iti Salinungan, San Mateo, Isabela, from Paul de la Cruz, ti Quezon City. Friends ko dito'y Hong Kong, nang runa dagiti anak ko ada Dayan, Ryan, kan Nicole, kan ti Corpus, kan Kasuga family, from Rowelyn Corpus, iti Hong Kong.
Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jan. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Sapay la kuma, tamapagasatan mo to'y surat ko ama idrama iti YouTube channel yo. Kadanggak da ito'y adrama nang runa idi kabanbanwagak. Taday to'y ti paborito adengdenggen dagiti kalugaran mi ijay Cagayan. May sak a negosyante manang, ngam ado arigat tinapasarak, sakbay anatunoy ko ti anyaman nga ayan ko ita. Kat utang ko daytoy iti may sa tao adyak tupulos malipatan iti uray kaanuman. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agad adalak paylaeng Manang Emmy. Apay nga da ka pala ang dito'y pagadalan. Saan ka di analpasan ti klasem, Jan? At apay research work ko. Mapanak pa di ta library. Talaga bilibak iti kinagagat mo nga agadal, Jan. Talaga desidido ka ang makaturpos, Podnot ako na Melsa. Talaga kaya't kung tatagbalin niya abogado. Ang mga ano sana mapasamak da ita. Gapoy tinakaro arigat mi. Nang runakat. Marigatan dananan ko ang mga isaksakad iti panagadal ko. Di ka maawanan iti namnama dyan. Anya ti amom. Ang mga ano adadumtang amilagro. O, di nasulbar ti problema. Anya kumamot amilagro nga iti sumangbay. Imposible da ita, Elsa. Awan imposible no buyugam iti kararag. Kan siyempre, aramid. Masya na kun kaninanang. Bakutin, agtrab-trabaho pa ilang tapos nadalang maaramat ko iti panagadal ko. Jan. Amom, pampanunutak nga rutag trabaho di palengke. Total, malumot ti klasik. Agkumbuya ka di palengke. Anya, kumboy ko nam. Kabaalam ka di dayta trabaho. Nadagsan dayta dyan. Kabalak Elsa. No talaga kayat, ikarkarigatan. Isupay makatulong ka ni nanang. Kasi mo ta makipobra kada nanalusing. Adakan ka dayta. Basta ka ba alam lakit di. Anyati ko naman anak ko. Agkumboy ka ije palengke. Wan nanang, isupay ang makatulong iti matgadak para iti panagadal ko. Total, malumot ti klasik. Di makakumbuyak iti bigat. Ay na, ang mga numarigatan ka anak ko. Nadagsan at trabaho ti agkumboy. Kabalak nanang, ken ko natigayim ko, mayat ka na tagkumboy. Tadadagdi agitan iti matsida, wano anyaman na kumbuyan. Adamang tad iti nateng, wano anyapay dita. Di isupay ang mayawid ko diti balay nanang. Ay anyan, di pa'y katkasta unay abannog mun anak ko. Sakan to pa'y sumrak iti pagadalan. Kabalak nanang, da kayong tupay, bakit kayon ng kaya't yu pa'y lang ti makidaggat? Siyak tulakit din. Kan may sa, may rawamak tumot lang nanang. Di yu kaya tagbalinak to na masal-masalan. Nga masapul amasapa ka nga rod amaturog anak ko. Taparbangon pa'y laeng, masapul amapan ka ni palengke. Ado ti agpakumboy itikas di nga oras. Tanumala daw kan, awanton ti makumbuyam. Wan nanang, malpas ko lakit di amin nga ramidag para iti lesson ko. Maturog ak adagosan. Maala, adakan ka dayta anak ko. Ay, pasensya ka na. Tamasapol pa'y nga agtrabaho ka. Tapno adala ang maaramat mo para iti panagadal mo. Tumulong ak matananang. Tapno saan kayo matakakasing agtrab-trabaho para kanyak. Titiong mo nang aldaw ka nagkumboy.
Talaga gaya manarigat. Talaga anadagsun ng trabaho. Kabaulak na ito eh. May rawamak tumot lang. Apay nga dagiti daduma. Kaslawan lang kadakwada. Ken ti pagsayatan na. Nadagbalin asukim. Sikan to nakanayon ti pagkumbuyin da. Kaslay ta. Adala nga rodan kwartak. Ada pa yawid ko anatang nga intadya kinumbuy ko itay. Di saan kami nagumatang iti si daan mi kaninanang. Adan madadaan na si daan mi para itangal daw. Mayat? Makaurnungak no kastilaan. Mayat gaya matrabaho tagkumbuy titi palengke. Kuna ni nanamiding, tulungak kanupay dito pwesto na. Ada ka na importante pa panan na. Eso asyak kanupay lang tagbanday dito pwesto na dinatnatan. Ada ko masidag dito alakay. Naimbaga bigat niyo sir, anya tigatangan nyo. Gumatangak man kadag ito'y natangkan pruta sa lakong barok. O sige tata, agpili kayo nga rodan. Itala makita ka dito ay. Kanayinak nga umay gumatang dito ay ngam itala nga makita ka. Kuha ngamin tata, pinagbantay na lang ni nanami din dito pesto na. At nangamin na panan na. Agkumkumbuyak mo't lang dito palengke. Ngam karugrugik lang di kalman. Kasta ka din. Apay barok. Saan ka din agad atal? Malam ti klasik sir. Ngam agkumkumbuyak. Tapnod na pangalaki ti gastosik para iti panagadal ko. Nagsaya at ano kasta barok. Pero bakit ikinagagat mo? Kapala mapagyadan ti trabaho kan panagadal. Kasapulan sir, tamarigrigat kami lang. Saan nakapawilan ni nanang kung ay sakat ti panagadal kung may maysa. Nasapa kami na pimusay day di tatang ko. Nagsaya at kan nga anak no kasta. Siya gayam ni Vicente. Lolo Vicente, day talangan tiyawag mo kanya. Syakmat ni dyan lolo. Kat maragsak anak, tanaman mo kayo. Gapo iti kinarigat ti biyag mi manang Emmy, ken gapo takayat ko amatulungan ni nanang para iti panagadal ko, ingka gumaak met tinangged, babaan iti panagkumboy ko ijay palengke. Agduduma nga minan ti serserken ni nanang at trabaho, tapno laeng adamat gadan na para iti pagkasapulan mi. Ididamo medyo marigatanak, ngam iti panaglabas ti aldaw, narwamakon manang. Naamamok ni Lolo Vicente, may sa negosyante asuki ni Nana Miding. Jakman amo manang, ngem damo pala ang apan nakaamamok ken kuana, nalaganan tiriknak. Naistoryak nga rod ni Lolo Vicente ken ni Nanang. Nanang, amuyo. Ada na mamo kiti palengke. Suki ni Nana Miding. Iso ni Lolo Vicente. Ha, Lolo Vicente ko nam. Nay, apay akasta ti awag mo kan kuana anak ko. Isumot namin di kaya't nayawag ko kun kuana nanang. Jakman na mo. Ngamda mo pa ila nagamam mo kami. Nalaganan direk na kun kuana.
Kaslasanan na sabsabali kanyak, nanang. Kasta ka di, anak ko. Uwan, nanang. Nagsingpot ni Lolo Vicente. Kun bilib ka nung arod iti kinagagat ko, nanang. Tagtrab-trabaho ak nagadadalak pa'y. Apay, kanayon ka di ije palengke, anak ko. Uwan, nanang. Naisamiti prutas kan natnatang. May isa ka na negosyante. Nagsimple, nanang. Kaslasana baknang. Kanayon na makiistorya kanyak na dahi dya palengke. Ay, di na saya at anak ko. Tadagayam lolo, ije palengke. Ada talaga dagiti babak ng akasta. Nasingput da iti pada da tao. Sikapay nga ron ti mabain na makiinistorya ano kasta ti ugali na. Pud na dayta ako na yun, nanang. Kanamuyo, ado ti istorya na may papankin ko na. Isuan, nakaayat akasarsarita, nanang. Oh, anyangay. Kumusta ti panagkumboy mo iti palengke? Okay lang, Elsa. Di damo, medyo narigat. Ngamita, saanan? Naerwama kon. Kanamom, adumot ng tigagayim ko, Jessica. Saan ka kadi amarigatan iti panagadal mo? Siyempre, nabanog ka nga agkumboy. Sa kanto may agklase iti malam. Okay lang, makay na nakakmat adagos. No di maano ng talas 9 iti bigat, awanin ti agpakumboy. Ado lang iti parbangon kan iti bigat. Dahil so kami iti panagsangpat dag iti biyahero itinatnatan kan prutas. Kastagayam. Talaga nga agin-enjoy kan iti trabaho ma. Siyempre makatulong ang aminan ka ni nanang. Saan ako na dumaw-dawat iti gastusik para iti panagadal ko. Kabagla ko na yurnungan dag iti masapsapol ko iti pagadalan. Kun para iti tuition ko. Maragsakanak para ken ka dyan. Amok, matunoy mo amin at tartari gagayam iti biyag. Ngamin, nagagat ken nasingpet ka a tao. Naimbagtad da kayo manin, Lolo Vicente. Wen barok. Oh, kumusta ka? Nasayat mo't, Lolo. Kalkalpas ko nagkumboy. Kasi ti apo, at damot natgadakon, Lolo. Talaga nagagat ka nga ubing. Man kasken ka ita panawan. Tagiti dadluma. Uray ada kwarta pagadal da. Si makibarbar ka da ti in-intunarda. Saan da kasken ka? Kaya't ko ngamin ti makalpas iti panagadal ko, Lolo. Kaya't ko kumatagbalin nga abogado inton madanon ti aldaw. Nangato ti arapaap mo paro. Ang mamo ka moragpat mo amin dagita. Gapo iti kinasait mo nga agadal. Awan imposible. Basta agtalag ka iti kabailam. Kat gapo iti kasta makikita ken ka. At kayat ko nga ijaya baro. No kayat mo lakit de. Ha? Anya day dyan, Lolo? Kayat mo ka de agtrabaho kanyak. Anya ti kayat yung asawan, Lolo? Alang ka agtrabaho iti negosyo. Agpaiso, Lolo? Awan mo ti experience ko iti tabala trabaho, Lolo. Kaya't ko ang maadal ti may papan iti negosyo yo. Saan ka madanagan dyan? Isuro ka. Amo ka no interesado ti may sa atao. Nalakala nga makasurso. Onya, kayat mo ti jayaken ka? Kaya't kulaw na, Lolo. Kat agyaman na kiti pa nagtalik yung kanyak.
Nanang, ada good news ko kada kayo. Anya dayjay anak ko. Ala anak ano ni Lolo Vicente ngagtrabaho iti ayan tinegosyo na. Anya, nay, anya ngay ti mo maipapan iti negosyo anak ko. Isuro na kano nanang. Talaga anasingpot ni Lolo Vicente. Ay na, naggasat kan anak ko. Tanakatumpong ka itikas ka ni Vicente. May saan na pintas nga oportunidad daytan anak. Kansan lang nga dayta nanang. Tulungan na kano pa iti panagadal ko. Ay nananang, parabor ti Diyos kada tayo ni Lolo Vicente. Wan anak ko, kat agyaman ta iti Diyos, taimpa ay nakadata ni Vicente. Nagtrabaho ak nga rod iti negosyo ni Lolo Vicente manang Emmy. May sa pagtagilakwan kadagiti spare parts ti luglugan. Pudno abak nang ni Lolo Vicente. Ngam simple laeng a tao ken managtulong kadagiti trabahador na. Agsipud nga rod tadamok ti agtrabaho iti kasdi akita ti negosyo. Panagurnos kadagiti papeles ken dokumento ti negosyo ni Lolo Vicente ti insuro na nga aramidak. Jakman amumanang ngem nataleg kanyak ni Lolo Vicente iso asino badakmet iti kinagagat. Le, alas 3 dyan. Umay ka pa yung merienda. Sige lang Lolo, tayo lepas ko pa itar aramidak. Umay kakitin. Anak ka di pa itagitar aramidam. Or-ornusag tagito listahan ti stocks tayo Lolo. Tapno na dati ka sa pulan, makita adagos. No, at tapay available as stocks tayo. Kasta ka di. Kan, tapno makita, nanya dagiti masapol ay order tayo Lolo. Talaga nga momo na niya dagiti rumbe nga maaramid. Nabit ka nakasursuro dyan. Talaga kami na nadaan na kita interes. Manipot insuro yung kanyak ti may papan iti negosyo yo Lolo. Nakita ngamin nga ta potensyal mo, Barok. Amok ngagbalin ka to a successful businessman. Awan gayam, umandan ninti graduation mo. Katapaman na makapagturpos ka, mapalin mo nton ti agipatakder iti bukod mo ang negosyo. Mabayag pa'y siguro mapasamak dito Lolo. Masapol pa nga agurnungak, tapno da pagpuunak. Di kayag danag Lolo. Agtalinadak dito nga oray nag-graduate akon. Makitan to, apama na makaturpos ka dyan. Dakil di pa nagtalag ko iti kapalam. Agyaman ak Lolo. Kat utang ko amin dito, kada kayo. Kablaawan ka, anak ko. Agyaman ak nanang. Kamaudyanan na. Nagtorpusa ko nanang. Kat agyaman ak kada kayo. Ken oray ka ni Lolo Vicente. Gapoy tinaitulong na kanya kiti panagadal ko. Wan anak, dakkel unay ti utang tayo anay baganakam ka ni Sir Vicente. Tano saan aga po iti tulong na. Mga no saan kan anak kaadal, anak ko. Wan nga rod nanang. Happy graduation, John! Uy, congrats mo't kan ka Elsa. Hello, Nana. Kumusta kayo? Ay, nasaya at matbalasang ko.
Ay na, maragsakan para kada kayo adwa ni Jan. Kat, anya nga iti plano yu ita, ta nakagraduar kayon. Agbiro ka kadagos iti trabaho, nana. Imbag ni Jan, tadan trabaho na. Aywan gayam, agtalinaad ka kadi pa iti pagtrab-trabahwam, ita ta nakagraduate kan? Elsa, dakil ti utang ko na imbag anakam ko ni Lolo Vicente. Isa tumulong aklatay ti negosyo na. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Maala, umay kayo, taintay pa'y agmerienda, sakbay nga agawid ta, anak ko. Sigurado mabisin kayon. Sige lang, nana. Adamo ti kabsat ko akadwak. Iso ka no ti mangi blowout kanya. O sige nga Rodelsa, text lang ha. Congrats manan, friend. Kablaawan ka dyan. Nakagraduate kan. Gapo kada kayo dito, Lolo. Nasayaat kayo launay kanyak. Gapu ta nakitak mati kinasayaat mo dyan. Nakitak no kasano ti determinasyon mo ang makaturpos. Itilikodan ti ado a sakripisyo kanrigat mo. Kat inururay ko da ito nga aldaw dyan. Ha? Apay, Lolo? Adun ti mo may papanit ti negosyo. Iswa pa nagkunak. Panawan matantap no agipatakder ka iti bukod mo ang negosyo. Ha? Ala, jak pa'y kabailan, Lolo. Kan may isa, awan pa'y kwarta pagpuunak. Amo kadakkel kantidad ti masapol, sakbay makay patakder ka iti kasto akita ti negosyo. Saan na parikot day ta dyan? Sakti mang iti punam. Tulungan ka magibangon iti negosyo, akas iti negosyo. Aramidin ta akasla branch to negosyo ti ibangon ta para kan ka. Ha? Agpaiso, Lolo? Ngam, kabailak nga tan? Di kag danag dyan. Tadak mo't akanayon itilikudam. Tulungan ka itanyaman apagkasapulam. Lolo, inton bigatan ti blessing ti may sama na branch ti negosyo. Maragsakan nagparakan ka dyan. Ita, may sakan anan-anay ang negosyante. Kapunay tayo ti panagtalak mo ti kabailam amang imaton iti kabukbukudam ang negosyo. Utang ko ti amin kada kayo, Lolo. Sipod pa'y, da kayong tinagbalin na mentor ko. Da kayo tinangisuro kanyak no kasano kapatag ti panagtalik iti bukod ko abagi. Ken kirit ti pakinakam. Tapno maragpat ko amin na tartarigagayak iti biyag. Nagpalinak lang nga instrumento tapno magunod mo amin dagito dyan. May saka na singpet kan mapagtalkan at tao. Kat deserve mo amin dagito'y nga dakan kaita. Kat itapay laan, kablaawan kan dyan. Agyaman ak, Lolo. Kaya't kung agnanayon ko mga da kayo iti sibay ko, amang igiya kanyak, iti amin na pagdalanak. Tapno nakarkaro pa magunod ko amin at tartarigagayak iti biyag.
Ni Lolo Vicente tinagbalin a mentor ko manang Emmy. Insuro nak maipapan iti biyag kan panagnegosyo. Iso ang nakaibangon nak itibukod ko ang negosyo, akas matlaang iti negosyo nga insuro na kanyak. Insuro na no kasano ti agtalak itibukod ko akabaalan. Nasursurok kan kuana no anya ti kaipapanan ti baligi. Gapo kan ni Lolo Vicente, nagbalinak anaan-anay a negosyante. Itamanang adantalo a branch ti negosyo iti naduma-duma a lugar. Kat maragsakanak amang ipakaammo nga amin a negosyo kat nabaligi. Amok nga impaay ti Diyos kanyak ni Lolo Vicente, tapno agbalin nga instrumento, tapno magunod ko amin at tartarigagayak iti biyag. Kan tapno maipaayak iti naalwan a panagbiag ti inak, nakautangak iti biyag ko. Isu nga ita, tapno makasubadak iti napintas agasat a nagunod ko, tumultulong akmat kadagiti makitak nga adda potensyal na. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Jan. Jan pagayam ko, nagmayat man ti pakasaritaam. Kat amok anak kaipaay dayto iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngag. Nang runa kadagiti maaw-awananan iti namnama gapo iti rigat ti biag a mapaspasaranda. Ni Lolo Vicente ti si bibiyag a pamanaknek nga uray anya ti edad ti tao at dalat tabael na amang ipaay iti adal kan kinasayaat para iti sabali. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isu